Дьотон биһиэхэ бу саҥа кинигэ туһунан хас сэрэдэ аайы айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ Варвара Власова кэлэн биһиэхэ олус үчүгэйдик кинигэлэр саҥа кинигэлэр тустарынан кэпсиир. Варвара үтүө Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, бу ийэ тыл сурук бичик күнүнэн биһи кыһабытыгар араас хайысхалаах акциялар буола тураллар. Ол туһунан кылгастык сырдаттахха, ханнык баҕарар маҕаһыыннарбытыттан 1000 солкуобайтан үөһэ атыыластахтарына, бу маннык олус үчүгэй сахалыы таба суруйуу тылдьыта диэн тылдьыт бэлэх уунабыт. Маны тэҥэ кууһунан атыылаһааччыларга, ол эбэтэр аҕыс тылдьыты атыыластахтарына, эмиэ икки тылдьыты буор босхо бэлэхтиибит. Ээ, олус үчүгэй дьиэ. Маны тэҥэ истиҥ акция эмиэ ыытыллар, ол курдук «Мин кинигэм» диэн. Мин кинигэм акцияҕа ханнык баҕарар киһи бэйэтин санаатын үллэстэн, биһиги кыһалбытыттан кинигэ атыылаһан, ааҕан, ол, ол кинигэ туһунан бэйэтин санаатын үллэстэн суруйуохтаах. Холобур, ханнык баҕарар көҥүл тиэмэҕэ. Мин сөбүлүүр кинигэм, кыайыыга кынаттаабыт кинигэм, онтон да атын. Бу акциялар тустарынан өссө сиһилии биһиги ayar.ru инстаграм страницабытыгар ааҕыаххытын сөп. Маны таһынан олунньу 14 күнүгэр аан дойду кинигэ бэлэҕин күнэ дии. Ол күн биһиги маҕаһыыннарбытыгар кэлбит атыылаһааччыларбытыгар эмиэ кырдьаҕастар дьиэлэригэр кинигэ бэлэхтииллэригэр ыҥырабыт. Маны тэҥэ тапталлаахтар күннэригэр кэрэ аҥаргынаан биһиги маҕаһыынтан атыыластаххытына эмиэ кинигэ бэлэх уунабыт. Тыһы. Олус үчүгэй. Оччону ол ыаллар эбэтэр пааралар эһиэхэ иккиэн кэлиэхтэрин наада. Иккиэн кэлиэхтэрин наада уонна кинигэлэри атыыластахтарына кинилэргэ кинигэ бэлэхтиибит. Наһаа үчүгэй. Дьэ кырдьык да ааҕар дьиэ кэргэн олус элбэх республикабыт үрдүнэн. Туону час колон деппитин куда ааҕар киһи ситиһиилээх, сайдыылаах буолар. Төнчө кинигэлэрбитин өссө салгы билиһиннэриэххэ биһи оҕолорго аналлаах кинигэлэрдээхпит. Бу оҕолорго кылааһы таһынан ааҕыы кинигэ таҕыста, абыс саҥа. 3000 ахсаанынан бу кинигэҕэ бэргэн этии аҥ маҥнай айымньы иннинэ бэргэн этии суруллар. Холобур, ити олох туһунан дии. Уонна олох туһунан айымньы. Кэпсэнэр бу оҕону ийэ тылынан ааҕарга уонна сиэр-майгы өйдөбүлүн иҥэрэргэ аналлаах. Бу сааһа хаһай кылааһы таһынан ааҕыы бастакы кылаастана. 12-ттэн Алын сүһүөх кылаас оҕолоругар диэн ордук бастара буолуо. Оннук. Сөп, ити ханнык баҕарар маҕаһыыннарбытыттан атыылаһыаххытын сөп. Ону тэҥэ бу сахалыы ыраастык саҥарыах диэн дуулаҕа дьуһаал Христина Павлова эмиэ олус үчүгэй тылдьыт таһаарбыттара. Маны дьэ иһи дьоҕус буолан хаһан баҕарар суумкаҕытыгар да укта сылдьан эһиги туһаныаххытын сөп. Бу кинигэни мин ровно билигин дьэ эмиэ сиэппэр укта сылдьабыт. Наар туттабын, билэтэргэ нууччаттан киирбит тыл наһаа элбэх буолан дьон эргэ наһаа хороҕо баран иһэлэр. Короче, иин диэн тыллары уже иин дииллэр дит кэпсэтэр тылларыгар. Ону ыраастыырга олус үчүгэй туһалаах Кэмниэ кэнэҕэс, номнуо диэн тылынан холбуйарга үөрэниэххэ наада. Оннук билиҥҥи оҕолоруттан кистэл буолбатах, санааларын сайаҕастык этэр оҕолор сылын ахсын аҕыйаан иһэллэр, онон бу кинилэргэ эмиэ көмө поговорим по-якутски диэн дьэ бу манна түһүктэринэн, кэмнэринэн олус үчүгэйдик барытын ырылхайдык табылыыссаннан даҕаны барытын көрдөрбүттэр. Итинник кинигэни эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Да, аха. Тыы, олус үчүгэйдик дьыктаҕаны бу. Аха, маннык кинигэ бар. Онтон салгыбын Сөп. Бу быллаана төрөөбүт төрүт тылым сахам тыла диэн эмиэ босуобуйа. Дьэ бу манна аһаҕас дорҕооннор этиини хайдах кыайан суруйары уопсайынан этии көрүҥнэрэ хоһуласпыт бүтэй дорҕооннор саҥа чаастара уопсайынан ийэ тыл кэрэтэ сүмэтэ барыта итиннэ үчүгэй баайтык эмиэ үөрэнэр босуобуйаҕа ыйылла үөрэнэр босуобуйаҕа ыйылла сылдьар төрөппүттэргэ даҕаны олус көмөлөөх билиҥҥи оҕолоруттан кырдьык этии да даҕаны толкуйдаан суруйаллара уустук буолааччы. Маны тэҥэ бу саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыысылар эмиэ алын сүһүөххэ дьэ бу манна туох баар саҥа чаастарбыт аат түһүгүнэн кэминэн уларыйыылара барыта ырылхайдык көстө сылдьар дьэ бу төрөппүттэргэ даҕаны оҕолорго даҕаны олус көмөлөөх дии саныыбыт. Саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыыссалар диэн бу манныгы төрдүс кылаас ол эбэтэр алын сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин наммыт олус үчүгэй кинигэни эмиэ дьэ Бу кырдьык табылыыссанан көрдөххө арылхайдык быдан үчүгэйдик өйдөнөр эбит Өйдөнүмтүө буолар. Аха, дьэ уонна салгыы көрдөхпүт. Дьэ бу уонна сахалыы нууччалыы тылдьыт эмиэ алын кылаас үөрэхтэригэр холобур дьэ бу дааҕырга каркать, дабархай, древесная смола диэн барыта олус үчүгэйдик эмиэ нууччалыыттан сахалыыттан нууччалыы үчүгэй баайтык өйдөнөр гына Тылбааһа сылдьар. Сурулла Сахалыы сылдьар. нууччалыы тылдьыт бу оскуола оҕолоругар. Онуттан дьэ хайа баар кэмҥэ киһиттэн өс хоһооннору билэригэр, туһалаах буоларыгар эмиэ кинигэлээхпит. Ол курдук бу үс тылынан тылбаастаммыт өс хоһоонноро, сомоҕо домохторо эмиэ табылыыссаннан олус үчүгэйдик барыта ырылхайдык көстө сылдьар дьэ бу манна нууччалыы, сахалыы уонна английскай тылынан биһиги өс хоһооннорбут ыйылла сылдьаллар. Ыйылла сылдьаллар. Варвара бүгүн сыл биһиэхэ кэлэҥин дьэ бу курдук олус үчүгэй кинигэлэр билиһиннэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонаттан эйиэхэ эйини эрэдинэн тайар кинигэ көтүлэхтэригэр ситиһэр баарабыт. Онолунньу 13 күнэ дьэ бу төрөөбүт тылбыт чугаһаабытынан кэлбитинэн эһиэхэ эмиэ истии истиҥ эҕэрдэ кырдьык төрөөбүт тылы сомсор биһиги айар бөлөххө эмиэ истиһилэри баҕарабыт. Манан биһи астырдааҥы биэрибитин түмүктүүбүт, өттө көрөөччүбүтэрин ырыа этибит, родной языкпытын сохраняйдыыр туһугар сахалыы ыраастык саҥара үөрэниэхэйиҥ. Эһиги астырдааҥы саҥа күн биэрини көрдүгүт. Сирдэтээҕи таһаарыыны Михаил Сергеев ыыттыбыт. Айта Константинова этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри.